Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjeri. Ngasisu mahausango Mutnaidaba Nungshiba Yangkai mapal suba tangkak amuk puduna lakjeri mayam punna taminarasi. Isisina nungaina tumliba thoimbibu ubada ngaihakti mitkupa kawwa makhai yengli. Tapna changsanduna thoimbi kinakanduda tapna phamthai. Nungsina makhut machado tapna paisinbirakli. Nungsibado nangi nungsibado pibiyu sunijaroi. Aibu nungsibiyu sunijaroi. Nafamda irali sing langjaramba aida ahenba matani jabagi thauna yaudre. Pumnamak ai penthokjarage. Penthokduna hinjage. Adubu nahak inaktagidi lafkhenuko. Nangnaibu hek thadoklamnaba. Aingi holiba sorsi mathanta soidana lepkhini ai khangjai. Aduna ai ahenba mata nafamda ginijaroi. Aibu sukta thadoklamganuko. Konjal thokna nason pikna pi irajena thamoingi awama pumbadu chimbal thokna haizarai. Non thaduna ningaidana tumlibi thoimbi ki makhut machado nungsina amuktang chupirai. Thoimbi nang naifamda nanggi oiba karigumba mata sinadrabasu aina nangbu nungsibadi mayeng khajikta phawba taroi. Hena nangbu mikup khuding nungsiba hengatkani. Hanjin chuppi yamna nungsina makhut macha adu sintharakliba mapi aduna nupi magi makhuttuda pop tarari. Thoimbi, I'm forever in love with you. My heart belongs to you. Today, tomorrow, and forever. Mamlaba atiya, mapal naidraba atiyada, naitong, tarak thoklibi, amamba mahagpo, maithiba piribi, saithambatana watlabi. Thazamabu, aingi hairurabasu, thamoina aingi oininglabasu, lapna yengjaba nattana, manak yauki haiba phangba ngamjade. Manak yaujage ngamdrabasu, ithada jena konsinjaba ngamdrabasu, lapna tamna yengjaraga, thamoida ipenta penjaba phawhalli. Ngak iko nangsi, thaja kaumbi nangsi. Aingi oiba phangjarambagum, ayhaki oirabagum, lapna yengbadada pumpen hek penba phangjaribadugum. Magi thoimbina manakta lengda lengbiba aduna pumnamak penthokjarangi lepkhrabani. Ahenba karisu niruge khandre lepkre thamoidunasu ahenba mata nafamdaki nijararoi haina. Pumnamak akiba mahaknani lapkhidra tamkhidra mabu hangoikhigadra haina phawhalliba akiba aduna thamoingi amadi hakjangi apamba pumba namsinduna thamkhragi haina lepkhrabani. Thongjal marumduda pak hek jangsinba ngamda memtondu ngaihakti leptuna le. Mamang nupana majaningol adubu kayamuk yamna nungsibi hena mayek singhalle mikup aduda. Memton tamna thorakduna makhoina phamlama balcony adomda lai. Balcony duda leptuna tuminle khalle wakhal jama uwa phangkre nung yauna. Ngaihaki matung tunglomdagi arnabna mamu kaurakli. Ima memton wakhalamada mangduna leirambadagi ikhangkhangna. Ima thing pothana badawiro. Memton arnabda second amani munna yengnaba matung. Pothana dawni. Nangbu chaka charambo. Chanindra ima. Hai, chak chadadi nasado sokani. Chocho. Chatho. Amani dangora sune. Chathok duro chalo. Kona tapnoida chargide ima. Ihe. Thengen hai nangbo.
Yani ma. Memton sor asang ba mo handog laga tap na hayre. Ibungo. Imase. Sauning bagi hayro ragadi. Yam sati na sauningi. Sauning bakag nate. Peda ba waro ba su kayani. Pukning sida su tatta na kali. Tare tara tok na kali. Hanjin na kali. Arnab memton hari badu mamun na tari. Yam na munna. Maruluk thaduna. Tumin lepduna. Icha hay basigidamag. Mamawi mi mana. Thingnaba ngamnoidaba lanpham amata leite. Ay khangnate. Malim sida leiriba. Mama oibi. Mapa oiba. Mabung machi oiba khudingmakki thamoina pame. Magi. Macha ningolna ingna chikna leiba. Mane maku. Mapuroibana luna tawbiba. Ichara jaina ama phangbuda. Lapna tamna lehongba. Mama mapa oiba singi thamoida. Kayamuk yamna awama jaina phangi. Laira ina khunbadi tongana thamkhraga. Khwaidagi maru oina. Hingminariba imungduna mamu nungsina loinabiba. Macha phadre. Mawa phadre. Mane maku phattena. Macha bu hekta kaina halaga mayumda puraktuna thambi mamadi masing khara watkani. Ibema khangu narai bakini. Nongmadi nanggi sa awaba kopchaba matam lakani. Wahai sina macha oinbidubu thauna habiba themjinbibani. Adubu hairiba wahai ado mama oinbiduki thamoidi machet kaya thokna kairabani. Adubu machabu themjinbiduna khangba ngamnaba thaunado thamoi machet tarba mama oinbiduna tattana pibani. Arnab hanadagi hena sum nanthaki. Mamaiduso khajikta phangbu nongkhattuna Memtonda yingba ngambagi thaunadu sukyaw yawdrabagum machi lengda nonthaduna memtonna hairakliba artha lising phomliba wahai khuding magi wakhal namadi thamoina yamna jeksinna lausili. Nupa haibasidi lengdana leibani aiginakta ijagi cha chap mane. Nupasu thabum tarana poduna poklibani. Adugumna Nupishu thabum taranang puduna asi ajangi langdaida lan thengnaduna poklibani. Nuksigrasani icha haisi. Icha na hanga haidana ne kappa matamda thamoida tasona hanjin thinbagum chaina kayama phawribani. Adu kyamna nuksiba icha do mama oibiduna chena konsenduna kakthamde. Kanagumba magi yumgidama mitki mani oijabido Pamuba laita kathokli. Asi hairika memton khamba ngamda chenthara'i pi masu. Aduba eliba pi aduki phiziduna mapi adubu phatphat taithokli. Yamna makhon leibani. Nupigi punsisi. Ningol pokpi mamagi thamoisisu yamna chawbani. Kathokpa haibini. Adubu ichagi thawaina manggadabagi phibam yaurabadi kathokpa haibi. Thamoi chawbi mamado tumina leiba kakngam lagloi. Ichadi mangba sungya yadabanina mama oibiduna chikna concert kige soidana hairakani. Matamduda lai lakduna mama dudagi machabu munbadudi sugam-ngamloi. Tumin taramba Arnabdu memtongi khongyada tuthakri. Makut ani lonaduna kapli khonjal thokna nupa oibadu kappa hitaba nupado. Memtona hek haubadagi hairakliba wahai khudingki artha maloina loksinba ngammi. Thamoidu tanik laukri. Kapna haijara'i memtonda. Ima, nachagi thamoisi hangdoktura mukta yingbiyo. Nai haijaroi. Chainapu mu khamjagi. Thamoisida yauriba nungsibasi ma khaktagini. Thoibi khaktani. Nachagi thamoisida yauribasi. Imagi beda wahai pamba nacha khangje. Ima, nacha lanjare. Hanna lanjare. Aigi jaksan haudaba mikup amana. Mabosi ki pibam sida yohan kibari. Nacha da bibining badandido. Ima da bibiyo. Isana yana harauna laujagi. Sibagi dandi pirabasu. Ayagi. Ay soidana yagani.
Arnabtu wahaydu hairaga hena kablakli. Khuu kunduna layrambadagi Memtongi makhongda tutharakli. Laibak adu Memtongi makhongda thamladuna Thaibibu inakdagi lakhanbigano ima. Kaigumba imada ai masibagi chairak piduna nachana sikiba daragasu. Thaibibu atopa kana amagi makada nakna lehenbigano ko. Nacha khangba yam wai. Aingi thawaina khangba yamna wani ima. Asi hairaga Arnabtu o khongba makai kapli. Memton sodu mangai. Konjol thongna kapli. Non tharaktuna Arnabki makokta hanjin hanjinan thami. Pumpen penjaba haibadu oiri mama oimigi thamoyedu. Asi yongna machabu nungsibiba. Tasing laba Arnabki thamoy dung yongna uba phangkre. Masi maksuni. Memtona uma pamjakhibadusu. Arnabki pambam anidu painaduna tapna chikhatpiri. Hai, kaigi kapinode. Ha, dupana badum na tawba hongnabro. Yengone hei. Kaigi jada imada sibagi chairak pigadagene. Marambu jabro. Ha, marambu jabraba. Ibungo, ichagi thamoyda leiriba. Dhengraba phirebado. Monsi chupa mayeng tadada. Nangi thuibigidamukta lebuko. Ima, lao, matam si thengre. Pathanaba tawrara. Asomna Memton so thaimigi manakta changlakduna ningaidana tumlibi machanda nungsina yengjari. Nauhauna na pi irasu chelakni. Tanawrabi machagi mamay machanduda nungsina nan thambiraduna. Imada nagbu. Laibak phabi kauge ko. Imagi bija. Nungsina machangi laibaktuda tapna chuppi. Thaimigi oiriba phibam aduna Ritangi angangi ipana dusu adumak tawkhidrabani. Rita su chap chaba wari khangdrabasu Thaimi masanu ngaite haibasidi masu khanglabani. Ka hena ngamdaba natte haibaduna thoina khanjaludrabani. Nongmani nidi laimagademi kagana yadraduna Memton su namdana layhalli. Elina mama machabu thadokibagi Arnabki asawba dubu imung adugi mi khudingna phathanaba hotne. Thaimi masa ngamdabana magi managdagi hendokanu yumsidagi chathokanu haina Memtona tattana hai. Office-ki karingi pumnamak marupsing amadi thaungamna ngamnaba hotnakrabani. Demikana Santi khirdubu loihaurabro. Santi suphadi amada makutu taithokna Luri jema khara inghalami. Demikana lao phamose sida. Masase khara su tumin leiko. Thabak ingkhang toru khinu haibabu hekta mayandene. Santi noklaga Dumina laibana hena naye jema. Santi ki phagituda mayamdu noklagli. Sofa-duda laima Memton, Demika, Santi pulap phamli. Laimana Inama bemadubu pothauribro. Gangtang potharon hairambani. Ibungo sumatakta lehawbani. Bangonda khara yingsilona sinarambani. Laima sunokmi Gari moige pramana malayda. Irujaningbaga thongra tekbaga chapmanayedo. Adu hairaga muksu pulap noi. Demikana Kaya nungairese mayam harau laibase. Aidene asinaidaga halanu hairini. Yaradi nachagi yumsu nangi yumni. Sida tha amani laithoona hairini. Laimana Hoine nama tha amani laithoasi. Kadaidagi isu apikpado oningmana ngawramani. Nongnini udabase laifamga khangdeko. Laimana As nungsibanini ngawroka ngawradana dupdupka lawbanini. Inamadi kaya nungaijaramgani nasuga uradana. Punsise mahayaliga khanjaramdoini. Akhoy gi laibaksina karino khangdri.
Isu kaido. Karamba numit thadabu pambaga phanglakadoino. Memton chunok mi tari Demikana. Handaktine nama hek phabaga ibani manaragane. Isu masaga chikaino. Karino khanasi. Yadredana. Jarag hekta hendok bido madu tausi. Mayamdo muksu wawa nokli. Santina. Wari sunungaidi adoi jema. Kaino mata hangzage na. Hayu nekadaurage ikoi thoktraso. Elina hoidobo kamaina tawkrabazan. Haidi thandokre haidana. Mi phatabagi hangnabi hanagum amok. Demikana wandu marak phat thatlaga. One makhong nama makut nama yaudra haibani. Kayamta hek tawraklar. Mihul huli haidunida santi lengbot pa karimata ngamdrabani. Memton du bujung kangprek pu kang Demika di ilay thuknamba hairi. Memton na as laisami majado hek mangida ko. Laimana oho khanbirunu aduda thoknaba na mama mapa na sinjabani. Yaresi sigi wasi to osi. Oti thongba tapta gai chasilaga nungthil tumbada manglani na khandokre na idi. Amadagi ama wari do pangnungda nungaikre. Thoibi su ngaihak nungai na potharuri tante mande ya olei. Mamitu so pangningdagum tapna pangthorakli. Magi hek mit mangduda makhong namana makhong amada thangatuna khut yetuna oidugi pambob khoning oirap aduda thamlaga khut oiduna thangatuna khubiga khudombigana pisumga mitluga anigi tainabaduda namduna mamit ushinduna tumin phamliba nupadu hek urure. Ngaihakti mamit kupta yengrui. Mayang kharadi kangsina ure yengbada ilai na khangba ngami. Thoibi tapna haugatuna makhong yan thaduna phamungduda ngaihak phami. Nakangi side table machanduda chakhawgi khir bowl amada hapduna lairibadu ure. Phanasu yami khiradusu. Tapna sor asangba mohondoklaga phamungdudagi kumthaduna nupadugi manangta lai. Wadi ngangpa natte. Nupadugi mamangduda chap leplaga ngaihak amukle. Aduga tapna khudombiduna nupadugi pampomda kakkak ilakli. Arnav sumamitu phat pangthuktuna yenglei. Ahing tumdaba nara mitsu khara kutle. Mitfam tare. Aduga mitsu ingang sili. Kadore. Nasanungay dabra. Adu hairaga thuimi ke laimbakta makut kutnamdu phat thami. Thoibi kaishu tawde haina mangak hairai. Arnab mana phamni badu khara handoklaga. Lepadu wani sida phamo. Yabra. Thoibi hoi mai haida git pham tharai. Arnab itap tap thaba khonjelna. Nasabo khara nungaraba nadro. Kai nungai da balai ga. Bong handa tablap na asida tumuro. Arnab ngaglap na Thoibi da phat yenglai. Wahai amani ga hairakpaduda ngakbani. Nong nini hapda phagi tawrambani. Mangak haiba nombadagi ahenba karishu tag haiba phangkhidrabani. Arnab maithongdu khajik momon tawrakli. Yanida ngaktang oimani michingdokre. Thoibi do muk haugatuna table da laihauba khiradu puduna muklai. Arnab su nupi duna tawribadu mitengna matung inari. Hanagum Arnab ki nakanduda phamtharai. Aduga makhuna pariba bawladu Arnab ki mangna thangjirai. Arnab su nokmi. Nangjaro. Chao. Arnab maithonggi nokmi masakpa madu mangu haiba sugya yandre. Nokmi khiradu spoon namana kotuna phatjai. Yare. Nangjajaro. Kharaga chao. Yaremi, nangjajaro hairaga. Thoibi tablapna machina solei. Aina naribra
Mana naribra gyanga ngaujeda. Jombi sumansale. Arnab so haifeti tahauri. Ngaglap phat yengladuna. Kuiba. Theibi kemda khumdabi kirdo spunduna yamtak kotuna kit namduna tumin chakri. Nonini haujan kibana hapta amadi haujan kri. Memton so hapta andumadi bangai aniduna yadaduna leire. Theibi sumasam phana yamnadi kalle. Haugatuna phana sangna walking oi kari oi garden machadomda sumchat pasane numidang wairamdo. Thongam na halakbada bazar da nga chongwa ma leira u haikre maman demika na sinakre hayeng di memton so yumda halage haibaduda demika na sinbani mama majadu garden duda tabli chatli numidang wairamgi nami banungsit marak aduda tagat masa tekat jaraklibi leirang kaya dubu yengnaga thaimigi wakhal dusu maka ilam lamje wajibro nangbo Ima, nang hayang chalani ko. Memton do nokmi. Ima na hena ne, ichagin ang talaining. Nanama sumasakan dribani na, ima na kuy na thadok pa sunungay di. Nane binuhoy ba dilay hay babo, hek nungay ba na de. Thoimbi, mamay do padlay silag do na. Aya, uhay ne. As, angang di am unig. Ima, ay hawjik am uningi bo. Nasahanakan ko, panayam di kaleda. Nasakan baga imungong ka punalaw. Ima, angang dunong sibra. Haydi, pasag-pasabra ba? Pasay. Najiga na namaga na ne, ako yung bijamali sinabo. Taimbi dunong inokmi. Ato di pazaramani. Ato, maming di kay tolage. Thondrida, ipan gamta tawidri. Imana yumna chatlaga, lai kidang oira sa tawiruragi. Kay kuno ima ipan tawdride. Oo, doon nang nama paraga tawisen hariba. Nang dajaw na, hayang among nang yahaw na ne. Laup ka kung mga tawidro na hariba. Taybi may tongdo isuk-suk tarado na. Ay kay suhayrui. Taybang pawag pa kuy driba iyado. Mani chage waba tayo hanbiri kay gino. Memton su taha. Hay, adugo magdahig layti ko. Nanama dumasakan ba karawali. Adugi tam na tawira siya na kanabagini. Ima, tasaw di am saw umali ko. Soundy. Nang nasok na kalay ba duda ne, taway nungay dabani. Taybi na tap na. Ima, ay sinong sibra. Memton majada nung sinaying laga. Hay, angawbi. Ita mo nung sida mamamalay ba ne? Bayam na giso, ato na tang hilin hay na riban. Taybi mamadaying do na, biira kajig jelai. Ay siramadi. Dayam kap ni ko. Asi hay na kataybi do, mabitap na sintarai. Memton, majangi tarakli mamapido, taytok pira do na. Bija, ima hawjik at sakisani. Ado gumawa ngang liba do kay gano. Ha, matungo mo kan hay bayaro. Ado gumawa kalkan gano hay ba na doktor na so. Nang ado gumawa do, amuk han hay ra. Wakal su kalaro in hayusi. Taybi, mapido pat taytok laga hay ra hay na mangag hay ra. Memton, sorasang mamahondok laga tap na hay ra. Ichadi. Napilagtagi ko ay dagilay pagpabini. Ijabu icha ningoloy na pokjabadi. Ningol pokwi mamama ni haibada. Kajik tanati. Yam na chawthok jay. Wansise. Imite ijabu ba pangjabagi. Mahay haibado. Masiwira po irik o hayda na kali. Taybi mama na tatuk yingli. Bemto na. Yengo hay. Madam chupada. Napuroy babu. Isormak ni na kanala jaw ko. Nangi na puroy ba sigumba no pandi. Malib ko'y natira ba so. Anisyo na so pang na rin. Bidya. Nang matamchok pa da. Napuroy ba kita mo'y sok na matabag daw gano ko. Ima. Nang kita jaw so. Natiso.
Ngasi phawba imana si tau natraga tawganu haida amuktang haikibada phai phate pami pamdena nongta hairakni aduna nongna yum aduda laklibana nambasu afaba mi ama haibada oiribani laira jarabasu yamna mara tapna panba yumbal haibada madu oiribani aduna nangsu imana hairiba takliba kayase pangtho uko bicha Thaibi hoi mai karisu hairakidri mamana hairiba kaya adu pami pamde haina hanagum marai amuk yetludri tumin tari yaning libra yaning dribara maithongda mami khajikta phawba tahalakdri ngayak hangtik langlamlaga wari haiduna magi rumda jangkre memtoni mayamga punna makhaduda leihawri Thaibina rumda janglakpada nupadadi leiramde betuda makhong yanthaduna tumin phamni lairiba pibam aduda phana kuina machi lengdale mamit anidu masu yengkiba amada mitfam hongda adumak yengli ngayaki matung masadu ikhang khangna phuk haugali humang anapisu kara masadu karata silaga sor thabet holakli